Selamat datang di Miss Mojo Indonesia. Dan hari ini kita akan menghitung mundur pilihan kami untuk lagu-lagu paling menyayat hati yang wajib ada di playlist lagu galaumu. It's all for you, everything I do. Nomor 10, Liability, Lord. So they pull back, make other plans. I understand, I'm a liability. Ini adalah lagu yang kamu dengarkan saat butuh seorang untuk mengakui dan memvalidasi perasaanmu. Lord tidak berbelit-belit ketika menyanyikan perasaan dirinya yang dianggap sepele dalam sebuah hubungan. Dengan vokal yang penuh emosi, ia menyampaikan sakitnya ditinggalkan oleh teman-teman yang mulai lelah dengan dirinya. Pada akhirnya ia hanya sendiri bersama setan-setannya menari dengan kesepiannya. I mean, I think, everyone's always kind of thinking to themselves, when is someone going to realize that they actually don't want to spend that much time with me? Namun meskipun begitu, ia tidak mengecilkan dirinya. Liability pada akhirnya adalah sebuah pernyataan cinta diri tentang merasa cukup meskipun orang lain meyakinkannya sebaliknya. Hatinya mungkin hancur sekarang, tapi ia akan selalu punya dirinya sendiri untuk dijadikan sandaran. Baby really hurt me, crying in the taxi. He don't wanna know me, says he made the big mistake of dancing in my storm. Nomor 9, Lover is a Day, Kuko. Time changed, we're different, but my mind still says redundant things. Kalau perasaan terjebak dalam pusaran emosi yang tidak pernah selesai bisa diwujudkan dalam sebuah lagu, inilah lagunya. Aliran kesadaran Kuko terdengar seperti doa diringi sian lembut yang seakan-akan berasal dari mimpi siang hari. Lovely day today, perfect time to open up to you, but I know that you're having fun, wouldn't wanna mess this up for you. Liriknya menyimpan kerentanan yang terasa tidak pernah sampai pada tujuan. Sang narator terus-menerus berada di antara ingin membuka isi hatinya atau justru menyembunyikannya, dan siklus tanpa akhir itu tercermin lewat pengulangan chorus yang terus berulang. Kuko terdengar putus asa dan penuh harapan di saat yang bersamaan, wilayah abu-abu yang pasti pernah kita rasakan. Lagu ini cukup kuat untuk membangkitkan kembali kenangan itu hanya dalam sekejap, dan itulah yang membuatnya berbahaya. Realistically, I can't leave now, but I'm okay as long as you keep me from going crazy. Keep me from going. Nomor 8, Driver's License, Olivia Rodrigo. I know we weren't perfect, but I've never felt this way for no one. Apa arti sebuah sad girl anthem tanpa luka karena kehilangan cinta yang terasa akan bertahan selamanya? Lagu debut Olivia ini melukiskan kisah cinta muda yang tidak remeh atau sekedar lewat. Liriknya menunjukkan betapa dalamnya hubungan itu dan seberapa sakitnya pengkhianatan yang datang setelahnya. And I just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. Lagu ini begitu jujur dan terbuka sampai sempat memicu rumor tentang siapa yang menjadi inspirasinya. Namun kekuatan sejatinya ada pada betapa mudahnya lagu ini dirasakan banyak orang, entah itu remaja yang baru pertama kali jatuh cinta atau orang dewasa yang sedang diambang midlife crisis mereka. Karena pada akhirnya putus cinta itu selalu menyakitkan, tidak peduli seberapa siap kamu menghadapinya. Nomor 7, Moon Song, Phoebe Bridgers. We hate tears in heaven. Mendengarkan lagu ini berulang-ulang rasanya sama saja dengan menyakiti diri sendiri. Liriknya mengingatkan pada sebuah hubungan penuh tarik ulur yang membuat sang tokoh utama terus memohon cinta. Pengabdian si perempuan begitu besar dibandingkan dengan ketidakpedulian si laki-laki. Namun meski begitu, si perempuan rela mengambilkan bulan untuk kekasihnya kalau bisa. So I will wait for the next time you want me, like a dog with a bird at your door.
Walau hati sang kekasih sudah berubah, ia tetap menggenggam harapan palsu yang rapuh dan bisa pecah kapan saja. Hal ini diekspresikan melalui cara bernyanyi Phoebe yang begitu hati-hati sampai jeda napasnya pun seakan punya arti. Suaranya yang lembut dan serak ditempatkan di garis depan dengan aransemen musik yang sengaja dibiarkan sederhana. Keterbukaan inilah yang membuatnya terasa semakin mendalam. Nomor 6, Picture You, Chaperone. Draw the blinds, light every candle. Sentuhan khas Midwest Princess yang memadukan kesedihan dan sensualitas memang tidak tertandingi. Picture You bukanlah lagu yang polos, tapi juga bukan sekedar provokatif. Lagu ini adalah sebuah permohonan putus asa untuk bisa dilihat dan diinginkan oleh satu orang yang paling berarti. Suara Ron tetap lembut dan khas, namun ada bobot emosional yang kuat, lalu diimbangi dengan bagian falsetto yang begitu melayang. Perjalanan emosinya pun serupa, berawal dari nuansa menggoda lalu berubah menjadi penuh kerinduan, tapi rasa perih dalam suaranya tidak pernah hilang. Kompleksitas inilah yang menempatkan Chaperone di kelasnya sendiri. I was like obsessive over them, and then it turned out to be just casual for them. And that's why it was so shocking to me, because I had pictured them in so many different ways, you know. So, yeah, I think Picture You is like a somber song as long as a like kind of sexy song. Nomor 5, The Night We Met, Lord Huron. I had all and then most of you, some and now none of you. Selain populer di TikTok, lagu ini merupakan soundtrack klasik untuk jiwa-jiwa malang yang sulit tidur di malam hari. Entah apa yang Lord Huron masukkan ke dalam lagu ini, tapi hasilnya benar-benar adiktif meski air mata yang ditimbulkannya tidak terbendung. I am not the only traveler who is not repaid his debt. Lagu ini memunculkan penyesalan yang begitu dalam sampai-sampai membuatmu ingin merobek hatimu sendiri. The Night We Met membuat pendengarnya mempertanyakan seluruh jalan hidupnya. Lagu ini masih terus membekas meski sudah berakhir, meninggalkan pendengar terdiam menatap kehampaan sambil menyaksikan kenangan lama berputar di kepalanya. Kalau ingin merasakan yang lebih intens, coba dengarkan versi duetnya bersama Phoebe Bridgers. Nomor 4, I'm Your Man, Mitski. You're an angel, I'm a dog. Semua penulisan lagu adalah bentuk puisi dengan caranya masing-masing. Namun dalam lagu ini, Mitski menguasai seni itu sampai pada tingkat yang hampir ilahi. I'm Your Man bukanlah lagu cinta biasa, bahkan mungkin bukan lagu cinta sama sekali. Lagu ini ditulis dari sudut pandang patriarki yang membayangi kita semua. Mitski menggali versi internal dari suara itu yang ada dalam dirinya. No one will ever love me like you again. Suara itu tidak ramah, namun bukan menolaknya. Ia justru berdamai dengannya. Musiknya terasa atmosferik bahkan meditatif, tapi juga membuat gelisah. Itulah efek Mitski yang selalu kita kenal dan cintai. Mara is the demon god, or a demon god in the story of the Buddha. And the Buddha responds by saying, I see you, and then inviting Mara for tea and treating Mara like a special guest. Nomor 3, Glimpse of Us, Joji. She'd take the world off my shoulders if it was ever hard to move. Kalau kamu mendengarkan lagu ini jam 3 pagi di hari Kamis acak, mungkin sudah saatnya menelpon mantanmu. Joji memang dikenal ahli menciptakan melodi paling menghancurkan hati. Di atas musik itu, ia menambahkan lirik yang moralnya abu-abu, cocok untuk mereka yang justru jadi si jahat dalam hubungan. Tidak banyak musisi yang berani menyasar sisi ini dan tidak ada yang melakukannya sebaik Joji.
Dalam Glimpse of Us, ia terlalu jujur saat mengakui bahwa masih terjebak pada mantan meski sedang menjalin hubungan baru. Tapi karena suaranya syarat dengan rasa sakit, kita hampir saja ingin memihak kepadanya. Pada akhirnya, dia hanya manusia dan begitu pula kita. Nomor 2, video games Lana Del Rey. Swinging in the backyard, pull up in your fast car, whistling my name. Sang ratu melankolia memang tidak pernah meleset. Sebagai pencipta sad girl estetik, Lana sudah berhasil menggetarkan hati sejak awal kemunculannya. Debutnya dengan video games langsung menjadi bukti kuat. Pecinta musik di seluruh dunia segera terpikat oleh nuansa muram khasnya. It's all for you, everything I do. I tell you all the time, heaven is a place on earth. Liriknya menggambarkan hubungan biasa yang sebenarnya tidak memuaskan tapi tetap dijalaninya. Itu adalah hidup yang ia pilih sambil mengorbankan ambisinya sendiri. Namun tetap saja, ia tidak bisa berhenti bermimpi tentang kenyataan lain, tentang cinta yang membara dan penuh gairah seperti yang ia rindukan. Lagu ini tanpa diragukan lagi semakin terasa menyayat seiring berjalannya waktu. He holds me in his big arms, I'm seeing stars, this is all I think of. Sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe dan tekan tombol bel untuk mendapatkan notifikasi tentang video terbaru kami. Kamu bisa memilih untuk mendapatkan notifikasi secara berkala atau setiap kali kami mengupload video. Kalau kamu menggunakan handphone, pastikan untuk menyalakan notifikasi pada bagian pengaturan. Nomor 1, When the Party's Over, Billie Eilish. Inilah final boss dari musik sad girl. Sebagai suara generasi kita, Billie Eilish punya cara untuk menyentuh bagian hati terdalam melalui musiknya. When the Party's Over adalah salah satu contohnya. Kata-katanya memang keluar dari mulut Billie, tapi justru pendengarnya lah yang merasa terekspos secara emosional. Lagu ini menggambarkan akhir dari sebuah hubungan dan segala perasaan campur aduk yang muncul darinya dengan sangat tepat. Ada kesedihan mendalam yang mengalir dalam setiap nadanya, tapi juga terselip amarah di dalamnya. Vokal Billie yang begitu lembut dan melayang mampu membuat kita meneteskan air mata. Namun di saat yang sama, lagu ini terasa menenangkan. Bisa dibilang ini adalah katarsis yang sempurna. And I could lie, say I like it like that, like it like that. I could lie, say I like it like that, like it like that. Siapa artis nomor 1 di playlist sad girl kamu? Tulis jawabannya di kolom komentar ya.